Pasonang hita, martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, hata ni Tuhan bani ambilanta bani minggunta sadari on, ai ma na tarsurat bani Lukas 12 ayat 13 das hubani 21. Jadi sonon ma hata ni Tuhan hubanta. Pasal halak na bayak tapi na oto. Adong ma sahalak humbani halak na mabuei ai na mangkatahon hubani, Guru, hatahon Ham ma saninangku, ase ibagi sieteanonnami ai rap pakon ahu. Tapi nini ma hubani, Ambia, ise pabangkit ahu gabe panguhum barang sibagi tean-teanan bennima? Lanjar ihatahon ma bani sidea, Jaga ma hanima, ramotkon hanima ma dirinima dompak sagala uhur haut. Ai age marlobih-lobih halak, seng humbani artani ai goluhni. Gabe ihatahon ma sada limbaga bani sidea, nini ma, Adong ma sada halak na bayak, buei do gogoh ni jumani. Jadi marpingkir ma ia ibagas uhurni sonon, Aha ma sibahenonku? Ai seng dong be hasiatan ni gogoh ni jumangku. Gabe nini ma, On ma hubahen, huparseda ma tuanganku, anjaha hupauli ma sibanggalhononni ai, ase hujai hupatumpu ganup omei ai ampa artangku haganup. Anjaha ningku ma bani tonduyhu, Ale tonduyhu, domma sirsir buei artamu, sungkup piga-piga tahun on, ai pe marsaran ma ho, mangan, minum, anjaha marmalas ni uhur. Tapi nini Naibata ma hubani, E ho na oto, saborngin on ma buaton hosahmu humbamu, anjaha na pinasirsirmin bani ise ma in? Sonai ma ujung ni halak na patumpu-tumpu arta bani dirini, anggo seng bayak ia bani Naibata. Ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan. Bapa inang, hita haganupan ronsi niombah nami na marmalas ni uhur bani ibadah minggunta, na idalankon hita totap ope ibagas rumahta bei. Tema ambilan banta bani sadari on mangkatahon, Simbili ma hahisapon. Nasiam hasoman, hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Tontu bagas dope idingat hita, tarlobih berkaitan hubani bencana COVID-19 on. Ketika muncul bencana on tongah-tongah ni dunia on, na i do homa i tongah-tongah ni negaranta, tambah homa roh himbauan humbani pamarentah na manganjurhon ase haganupan masyarakat untuk mengurangi aktivitas di luar rumah. Manangar ai mintor buei do masyarakat na panik. Sebagai bentuk kepanikan, taridah do ai humbani na buei masyarakat berbondong-bondong, berdesak-desakan bahkan, laho hu pasar, laho supermarket, laho mamboli segala kebutuhan hidup sehari-hari. Haganupan marlumba-lumba, laho paluahkon dirini bei. Ase, anggo idingat hita ai, idah hita ai, satongkin i, magou masker, sabun cuci pe hona borong, boras pe iborong, ganupan sembako-sembako ai pe dihut ma hona borong. Sehingga terjadi ma timbunan-timbunan sembako i rumah-rumah ni buei masyarakat. Padahal namin domma gati na tangar himbauan humbani pamarentah bahwa kebutuhan masyarakat akan terjamin. Jadi tidak perlu harus terjadi kepanikan. Tapi masyarakat sudah lebih dahulu dikuasai oleh kekhawatiran, dikuasai oleh ketakutan, sehingga berlomba-lomba dan merasa anggo domma idalankon ai, anggo domma tumpu haganupan sembako ibagas rumahni, timbullah rasa aman, tenang, dan goluhni pe terjamin ma. Nah, i ma bapa inang na idah hita bani belakangan-belakang on, bani situasi-situasi tangga hidup pakon hita na masa on. Nah, bapa inang hita ganupan, anggo na pardiatei pardalanan ai, ternyata haganupan na ipatumpu-tumpu ai justru sebenarnya menimbulkan kesia-siaan. Dan hujai ma taridah keegoisan dan ketamakan ni buei jolma. Namin goluh na sonai ai lang terjadi namin, apalagi tonga-tonga ni bencana na sonin majanginni. Seharusni masyarakat berlomba-lomba untuk menjaga kenyamanan bersama-sama. Sebab ketika masyarakat, halak na legan merasa nyaman, maka ijai pe hita dihut do homa merasakan kenyamanan ai. Jadi tidak harus lebih utamakan diri sendiri, tapi mari kita mengutamakan kebersamaan, dan ibagas kebersamaan ai do kita bisa merasakan ketenangan bani goluhta. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Sadari on, bani minggunta sadari on hita isisei marhitei sada tema na mangajari hita ase manimbili hahisapon, menjauhkan diri dari sifat-sifat tamak. Janah tema on ibobai hita ibagas ambilanta sadari on, na iajari hita ase totap bijak ibagas na mandalani goluh, sonai homa ibagas na mangelola segala sesuatu berkat-berkat pasu-pasu na dob ijalo hita. Ambilanta sadari on ilatarbelakangi humbani pangindoan ni sada halak, ai ma hubani Jesus. Ia mangindo ase Jesus gabe panguhum, hakim, bani situasi na idompakkon ni sidea, ai ma pasal na mambagi tean-teanan, untuk mambagi warisan. Songon na isobut bani ayat 13 ai, sonaha pangindoan ni ijai isobut: Hatahon Ham ma, saninangku, ase ibagi siteanonnami ai rap pakon ahu. Jadi adong sada halak yang pingin warisan na dong bani, pakon hasomanni, pakon keluargani dibagi, dan Yesus diharapkan mangurupi. Tapi naha balos ni Jesus bani pangindoan ni sidea ijai? Nini Jesus bani teks ni ambilanta on: Ambia, ise pabangkit ahu gabe panguhum barang sibagi tean-teanan bennima? Nah, nasiam hasoman bapa inang, humbani hata ni Jesus on, sedo na laho patugahkon bahwa Jesus lang ra mambalosi pangindoan ni sahalak jolma ai. Halani aha? Halani bagi Jesus, persoalan tean-teanan, persoalan pembagian warisan, domma adong uhumni i tonga-tonga ni halak Jahudi. Jadi sudah ada aturan. Sudah ada aturan dan sudah ada hakim yang pantas untuk melakukan itu. Halani ai, adong do pemahaman bani sidea homa, kecil kemungkinan bagi halak Jahudi laho memonopoli tean-teanan. Susah dan jarang terjadi i tongah-tongah ni halak Jahudi terjadi monopoli, karena sudah memang diwajibkan, diajarkan hubani sidea untuk membagi itu sesuai hubani aturan. Nah, situasi on ma na imanfaatkon Jesus untuk mamodahi, mangajari, termasuk susian bani panorang on ai. Nah, kesempatan on ma ipake Jesus laho mangajarhon hubani sidea, hubani susian, pasal sonaha do na talup mangidah, memanfaatkan arta ibagas na madear, memanfaatkon habayakon ibagas na madear. Halani iboto Jesus, bahasa na manlatarbelakangi pangindoan ni na roh hubani ai, ai ma hahisapon, ketamakan. Ini yang melatarbelakangi kenapa sada halak nongkan ai pingin cepat-cepat mambagi tean-teanan ai, karena dia dikuasai uhur hahisapon, ketamakan. Ai do ase ihatahon Jesus homa bani ayat 15, jaga ma hanima, ramotkon hanima ma dirinima dompak sagala uhur haut. Ai age marlobih-lobih halak, seng humbani artani goluhni. Halani ai ma ipake Jesus sada limbaga pasal halak na bayak tapi oto. Nah, Bapa Inang hita haganupan, aha do salah na terjadi bani na bayak on? Mase isobut Jesus ia sada halak na bayak tapi oto? Ai lang sasintongni, Bapa Inang, bani uhum dunia, halak na malo, orang-orang yang hebat ibagas marhorja, malo marpingkir, halani ai do ase boi ia bayak. Apakah mungkin adong halak na oto bayak? Halak na bayak pasti umumni orang yang pintar, orang yang bisa mengelola, orang yang bisa mengendalikan segala sesuatu. Nah, Bapa Inang hita haganupan, hata oto ijon sedo dalam pengertian pemahaman duniawi, tapi jauh lebih bagas ihatahon Jesus. Hata oto sedo mangartihon bahwa jolma ai hanya sebatas bodoh, tidak memiliki kemampuan. Tapi hata oto na ipadas Jesus, ai ma tanda tidak adanya kebijakan rohani ibagas dirini na bayak ai. Tidak ada habijakon, dia tidak hidup di dalam kepintaran rohani. Lang adong panandaion na jenges bani diri ni na bayak in pasal Tuhan, pasal kuasa ni Naibata ibagas dirini. Halani ai, Bapa Inang, haotoon ai ma terjadi i tonga-tonga ni sidea. Bagi orang yang hidup na pajongjongkon dirini i atas habayakon, ai ma na isobut jolma na oto, yang menempatkan kekayaan sebagai hal yang utama ibagas goluhni, janah manlupahon Tuhan bani sagala horja pakon pambahenanni. Dia merasa kekuatan dan kemampuan itu yang terjadi dalam hidupnya. Ipasu-pasu Tuhan do namin goluhni, ibere do ia jenges ibagas materi. Hasil jumani pe dear do homa ibaen Naibata, ai ma mambaen ase gabe bayak ia. Tapi lang ipargunahon habayakon ai ibagas na bijak, ibagas na jenges. Jenges do namin nongkan ai na idah, ipatumpu do ai, isimpan do haganupan ai. Tapi bagi Tuhan bukan itu yang bijak, lang ai na madear, tapi na bijak menurut Naibata, ai ma anggo haganupan pasu-pasu na ijalo sada jolma ipargunahon ai, lang pitah untuk haporluan dirini sandiri, lang pitah untuk hasonangan dirini sandiri, tapi dia bisa juga menjadi berkat bagi orang lain. Habayakon ni ai ipargunahon bahen hasangapon ni buei jolma. Ai ma na iharosuhkon ni Naibata. Ai ma mambahen ase ia oto i lobei-lobei ni Naibata, karena dia tidak bisa melihat kebesaran Tuhan ibagas habayakon ni ai. Na adong ibagas uhurni, pitah mamingkirhon sonaha cara laho manimpan artani, janah marsonang-sonang secara pribadi, berfoya-foya secara pribadi, marmalas ni uhur secara pribadi, hape haganupan na binahenni ai, nini ambilanta, nini Jesus, ai soya-soya do haganupan ai. Alai tongkin i, boi do ibuat Naibata hosahni. Aha ma artini habayakon ni ai bani goluhni, anggo domma ibuat Tuhan haganupan na dong bani dirini hosahni. Halani ai ma, Bapa Inang hita haganupan, marhitei ambilanta sadari on, Tuhan Jesus sihol manogu-nogu hita, manogu-nogu langkahta, ase ulang hita na porsaya on salah langkah. Ibere Naibata do pasu-pasu hubanta. Ibere Naibata do habayakon hubanta. Tapi sonaha do hita mangalamatkon habayakon ai, mangalamatkon pasu-pasu ai domu hubani harosuh ni Naibata. Ase lambin marhapentaron ma namin hita ibagas na mangkamalaskon haganupan na dob binere ni Naibata hubanta. Halak na marhapentaron, sedo pitah itonggor humbani habayakonni, tapi halak na marhapentaron ai ma Halak na mampu mampargunahon hapentaronni domu hubani harosuh ni Naibata, na mampargunahon habayakonni domu hubani pangindoan ni Naibata, na totap mangkawah hubani Naibata. Ase mangkawah hubani Naibata mararti do ai, goluhni lang pitah pamalas uhurni sandiri, tapi sirsir manggoluh domu hubani teladan ni Kristus. Ase bapa inang hita haganupan, na parlobei na ipangindo hubanta homa bani goluhta, sadalan hubani hata ni Tuhan hubanta. Waspada ma hita hubani uhur hahisapon. Haganup jolma boi do terjebak hubagas uhur hahisapon. Siapa pun bisa terjebak ibagas ketamakan. Tarlobih sanggah tubuh ibagas uhurni, bahasa haganup na dong bani goluhta pitah bahen hasangapon dirita sandiri. Ketika kita dikendalikan oleh kepentingan dan kemauan diri kita sendiri, ijai do boi hita ipengaruhi oleh hahisapon. Apalagi anggo dong prinsip ibagas uhurta, dari aku, oleh aku, dan untuk aku. Hahisapon lang mambahen hita gabe jolma na bayak, na mardeka, na marmalas ni uhur. Tapi hahisapon ibagas habayakon, ibagas hasonangan pribadi, justru jumpahan hamatean. Nah, na paduahon bapa inang, lang adong na manlanglangi goluhta mansarihon habayakon, lang. Lang adong na manlanglangi hita ase marmalas ni uhur marhitei habayakonta. Tapi marhitei ambilanta sadari on, ipangindo hubanta ase isadari hita, bahasa pargoluhanta lang tergantung humbani habayakonta. Goluhta lang tergantung hubani pingkiranta sandiri. Sonaha pe bueini na dong banta, lang anjai boi ai patambah umur bani sada jolma. Ase, ambilan on laho mangindohon hubanta, maningon saguru hubani Naibata do haganupan pargoluhanta. Saguru hubani Naibata do haganupan na dong banta, janah maningon humbani harosuh ni Naibata do hita mandalankon haganupan na dong banta. Na patoluhon bapa inang, ibere Tuhan do hubanta pambotoh, gogoh, laho merancang, merencanakan haganup na bani na porlu bani goluhta. Tapi mari kita ingat dan kita yakini bapa inang, manusia hanya diberi merancang. Tapi untuk pasautkon haganupan ai, haganupan ai ibagas kuasa ni Naibata. Naibata do hansa na boi pasautkon haganupan rancangan-rancanganta. Alani apapun yang kita rancang dalam keluarga kita, apapun yang kita rancang dalam pribadi kita, apapun yang kita rancang bahkan ibagas gereja on, maningon do haganupan na iondoskon hita hubani Tuhan. Ase Tuhan holi na pasautkon, ibagas Tuhan do hita jumpah habayakon, jumpah malas ni uhur. Ase lang porlu hita pitah patumpu-tumpu sinadongan bani dirinta sandiri, tapi patumpu hita ma arta bahen hasangapon ni Naibata. Padaoh hita ma hahisapon ibagas dirinta, biarkanlah rancangan Tuhan yang berlaku dalam kehidupan kita. Alani ai hita ganupan, bapa inang na marmalas ni uhur bani ibadah minggunta sadari on, halak na marhapentaron, daoh do uhurni humbani hahisapon. Manusia-manusia yang hidup dalam hikmat Tuhan akan menjauhkan dirinya dari ketamakan. Sebab sifat tamak itu justru akan mencederai hidupnya, menjauhkan hidupnya dari rasa syukur, rasa sukacita yang dari Tuhan. Tuhan bisa membuat apa saja dalam kehidupan kita. Jolma na manembili hahisapon, sirsir do ia marsiurupan. Janah ibagas na marsiurupan pe lang taridah ijai laho manyombongkon diri, bukan mau memperlihatkan bahwa hita halak na bayak, na lobih humbani halak na legan. Janah porlu do homa iparimbagaskon hita bapa inang, keberhasilanta sedo iukur humbani sadia bahat na dob iparsimpan hita bani goluhta. Tapi keberhasilanta bani goluhta, seberapa banyak orang bersukacita bersama-sama dengan kita ibagas goluhta. Tuhan ma na mampargogohi hita. Amen. Martonggo ma hita. Bapa na i surga ibagas Jesus Kristus, Ham do simada goluh nami. Ham do na mambere sagala na porlu bennami. Haganup na ipatumpu hanami ibagas diri nami, haganupan in maningon ipargunaon hanami ma tongon bahen hasangapon ni goran-Mu. Tarlobih bani situasi-situasi jaman sonari on, ase boi hanami mampargunahon pasu-pasu na binerean-Mu domu hubani na dob itotapkon Ham hubennami. Kawahkon Ham ma hanami, janah tarima kasih tongon Tuhan, ibere Ham ope kesempatan bennami mamuji pasangapkon Ham. Ibagas Jesus Kristus. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goran-Ni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobei-Ni, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu, tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu. Halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangannami, dirinami, pakon humbani hinadongannami na dob bineremu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkononnami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonmu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkab Ham ma uhurnami marhitei Tonduymu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakmu, na dob ijalo hanami pakon na sihol bereonmu ope hubennami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangannami, na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ganup bineremu in Tonduy pakon angkulangku. Ganup bineremu in Tonduy pakon angkulangku. Hosa ampa gogohkin ronsi haganup artangku, huondoskon in Bamu, seng paosoronku in. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokah ni. Amen. Misir ma nasiam, janah gabe siboan pasu-pasu ma ham, anjaha sari bani ganup halak. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorah ma dameini bani tonduymu. Amen. Amen.